mla er ngii a accident, e kuk mo kerekikl, e kuk mo temall. Dario, kam kosmodis e se ngerang, ngerang, ngerang. Oi. Beluu el uasei kmal teman a mo tela el rang. E ngka el domes er ngii a Dario. Dario reporting live from Angkor. Test. Dario, kam kora mo dmu e live er tiang. Hi, this is Dario Harris reporting live from Concord. This is JD. No, JD. This is JD. This is JD. I'm sorry. DJ JD. Lois Leanne. Oh, this is Leanne. I'm sorry. That's Leanne and that's Trenda. And that's, I'm actually, I'm gonna let them introduce themselves. Okay. Hi, my name is Jane. Hello. So, at that time, ng mla mo, like, an hour after 1, e my son, a renguk er a mle dingil. Huh? It's 12:45. So, yeah, time is 12:45. Ng mla close a bar. Aki di kosiik el uasei ng soam el mo subscribe el mo diak. Engdi a rokui el tekoi a di ungil besul. And sel mo mesa a rokui el tekoi. And this is Dario reporting live.